Disolo Sangkhro, Local Pastor, Chingjaroi CV, yada leilei. Ithumna, ithum khayāshik paiva chief guest li welcome kasā sāda akshida yaruina apāng kaphemise. Ningshilāk haire. Ara opening song hi Kasak Kalan Varena Khami chi hi Jena Yarnaona hivak kalaga laa chi kathānmiranu. Chiwui thili opening prayer hi BWS chairperson Phaningpi Marzana rāhāngmiranu. Yarui saikorana nganingkāda laa hi sāngarumsa, Jena Yarnaona rāthānmiranu. Kasak Kalan Varena Khami, sākakhayan khonshat ngasāhaora. Phaningda mashivāmala, makhuithui kapai, malokhui kapai, kharar ngahong shiri shira, ayur peida kazip kahai ngalei hi. Ngashanlu Vare themsak, kaphung tampak, kongrei kongra, thingna raha matek chi miram ngalei. Mashimān ngasaksa, leikashi yaramnaobing, sokhami ngalei hi, na iwui lan ngasāchingra. Varena somi kahai ngalei, khisāwuishi yangshi yangkharingra. Khamathing ura sokmangda, kazat kashishi marāzamana, thangthang masi kathar samphang, makuinem iram tangda khaungkhavā. Ngashanlu Vare themsak, kaphung tampak, kongrei kongra, thingna raha matek chi iram ngalei. Mashimān ngasaksa, leikashi yaramnaobing, sokhami ngalei hi, na iwui lan ngasāchingra. Sākashimān ot sākhor haosa, akhamamei mirin ngasāhaora. Kazat kashi mirin rāra, leishiri Vare pangthem tekmatei, khare khanao saikorana, phaningmilu machuk kahai phāmeira. Ngashanlu Vare themsak, kaphung tampak, kongrei kongra, thingna raha matek chi iram ngalei. Mashimān ngasaksa, leikashi yaramnaobing, sokhami ngalei hi, na iwui lan ngasāchingra. Khanganing hi eina kuimashun zangda Varivarali seihā sāsa. Leikashi lukhamashanna pemting kahaiya kasā Akhava Varivara, namingli tarākha ningshida masotmida leiya. Kachiwuivang khala jilaga, nana zimiksho kathar, atam kathar, kala hikathā aman kasaka Flowers Day ithumli khuirā ngasakta, Varivara nali ningshila masotda khayāla mida lei, ithumwui masot ningshi khayā nana khuimilu. Kala Varivara, arui atam pung hili, Proho nali yangkāda seihā sāluishitda leiya. Proho Flowers Day hiwui vang eina ngarān ngayei sāda khalei saikorali, nawui ngachon khami, nawui thānkhami manga eina haokaphok eina haophoklaga, aja Varivara rāshungda nana thānmikahai chiwui vang tarākha ningshida masotmilākda lei kho. Varivara chili langmeida, Proho aja program hiwui vang khamong shomikida khaleiya chief guest ina, Proho ram ngateisālala, apam ngateisālala, Varivara, Khristawui mingli ithum shimkhur akha lāka da katomngailāk eina, chingchui shanaobingli kakatom sāda, awui yang pangshap, kala lan shoklaga, kala shimkhurli nothāhailaga, apam hili rālaga, Proho ithumli rāngarumda khaleiwui vang Varivara chungkha ningshida masotmilākda lei kho. Varivara nawui raovalila mataikhamei sokhami chi tāshungmilu. Kala ithumwui program saikora haokaphok eina haophoklaga, katang vāshungda nana thānmilu da saikora hi Proho Jishu Khrista Avāna ming singda seihā kasāna. Amen. Seihā sāmiva kala laa thānmikahai china yarnaoli ningshilāk haira. Ara presentation wui vang chairperson Shanao Long Chingjaroi CV R Mingthinglali atam mida lei. Yarui saikorali ningkashi khami eina ngasoda, ithumli Kasā Akhava Varivarali ithum saikorana rikapta ningkashi mida leiya. Khiwuivang khala jilaga Chingjaroi CV Shanao Longna 20th September 2025 li Flowers Day mayonra da zimiksho hi kakthang eina haophoklaga arui rāshungda ithumli hithāda mathāmeithui kajiya singyet hi ithumna ngarānkakhui maningmana. Ithumli huikhami Proho Jishu Khristana khamina kaji hi ithum saikorana shākhina. Ningshiya, aja zimiksho hithāda zingyet khamathā samkaphang eina ngasoda program hi kathāda ithumwui chief guest li samphangkhui khala kajiwui khararchan ina teomeikha kahāng eina ngasoda ningkashila mika. Ajikum 2025 wui Flowers Day chief guest kathāda khipāli hosi khala da ithumna ngasan khangarum atam tharanli, ithumwui wuklungli, ithumwui ningli kasat mida, ithum ning khokkha kasāwui alungli, Ma'am Chonchon, ithumva Chonchon da hoiya, awui aming kachangkhat, kala awui otpam, ithumwui hi, awui khanukli kapikāda leiya, saikorana chi ina mapālala katongana theimida ningshiya. Ithumwui khayāshi ngayilāk kahaiva Ma'am Chonchon hi kachikathā mi khala kaji ina teomeikha yaruili hāngga. Ithumwui khayāshi kapaiva Ma'am Chonchon hi iramnaobing, ina kaphaning thākhava, khangateina matheilala, self help group li zangda khalei preinaobing saikorana azak matheilala amingva shāserda leira. Ma'am Chonchon, Ma'am Chonchon phaolāk kahaiya ava akhana. Mayarnaobingnala makathei zangsākha, iyi Shangreiphaowui apreivana. Chithākhava ram saikorana theida leira kaji hi khangui maleisālapaiya. Ma'am Chonchon hi kachikathā ava, kachikathā shanao khala jiakha, Ukhrul District li shanaobing hi kathāda sākha shim kapanli, shimkhur sākakāli, lansin hi kathāda shichinakha ithum shimkhur ringphāra. Kala kathāda ithum mibingwui mangāli pheikar kachuiya thakli kathāda okthuipaira kachiwui pongli, ana Ukhrul District wui shanao shimkhur saikorali tui eina maningla otsak eina ringkachitheiya ava akha ngasāya. Chimang einala maningla, okathuili mayarnao kachungkhana mayarnao saikorana, shanao malung khanim, tākui kahai, Vareli katheiya shanao kachi hi makakahao mangavāmana. Arui ithumwui, ithumli rāngarummi kahaiya khayāshi kapaiya ithumwui chief guest hi quality leilāk kahaiya, malung khanima, tākui kahaiya, Vareli khangachee eina ngasoda shimkhur sākaka kachi hi awuili leiya. Shanao kachungkhana chikathā mirin ringngai sālala otsak eina masāshokrarmana. Kha ithumwui Ma'am Chonchon hi chikathāwui otsakli okthuilaga mibingli ringkachitheiya ava akha ngasāya kachi hi hāngngaiya. Ningshiya Ma'am, nawui atam khangazek kayākha leisālala, aja hithāda, oh, ina leikashiya Chingjaroinaoli athumna ili hokhami hi ila makhalangkai da, atam hi nana hithāda samphangda ithumli rāngarummi kahai chiwui vang ningshinaiya. Amei Ma'am li phone kasā atamli, i ngalangzarda leiya, minthingna ili chikathā program chi mahānglu da ana hānga. Ithum mashāla mavārarmada Ukhrulli pamda khalei iramnaobing, awonwui zimiksho sāhaoda awon khani, awonnao khani, chili ngarumda Marina eina Achon Pamthingla yorla, athumna ngarumlaga vākhangahān eina Varivarana kasat khami ngasāhaoda awui ninglila hithāda atam hi ana da chimi kahaiwui vang ningshina kho Ma'am. Ithum atam kachida nawui azingli ot sāngaiya. Atam kachida nawui discipline alungli ithum ringkhavaila hotnada leiya. Chieina, khikha maningmakho, kha aja nathum, nana ithumli hithāda, ithumwui kaphaningla ungshungmida, Chingjuiwui shanvai chonvai eina nali ningkashiwui azak sāda romkhuingaiya. Iramnaobingva theiserra, arui Ma'am li miki kachi kashan hi aphi kazipui hokho, Ma'am. Kakhalat leilāka, kakhalat hi i theingasakngaiya Ma'am li. Chongkap hi kathum kathum, hithāda raksang kahai hi Chingjui mathawui khutamna, hipa hi. Chieina akharangli khamei kakapa chi, hai, Ma'am wui pilot pa chila machukkhuilu, chi nala kathei darkar sāya. Shanaobing hi kaphung kongrei kongra makānlaga, zatun zatvā khangasā mirin akha ngasāya. Kala akhamei hila shanaona malung thuida thuihaiakha, shangkhawui malung kaping thāda. Ningshilāk haira Chairperson Shanao Longwui, Shanao Longli. Kachishat hi iram tui eina sāhaoka, iram tui makashābingna kapheomilu. Flower exhibition stall da program suphongva da aning khana ni din yu dilo. Judges manye, mpung darkar su mpung si da aning khana da ni yu dilo. Ama nsu khan tan ja phan zirin tan di kholo. Krilame. Ara flower exhibition hi shokhavai khayāshik paiva ithumwui chief guest Ringyui John Vashumna flower exhibition stall vak khavāmida ribbon cutting ceremony hi khangkālaga ajakum 2025 wui flower exhibition hi inaugurate sākhavai sāsa. Chieina chili ngasoda chief guest li escort sākhavai ramwui kathānbingnala chiva khavāmilu. Ningshinare. Vareli masotmida leiya, kala aja kashine, Chingjaroi Shanao Longna Flower Day mayonda khalei hi ina ribbon hi kakmika, Varena sokhami katongkha ithum vangla khangsang sāsakmilu, ara ina Avā Varivara, Anaomayara Varivara kala Manglā Kathara Avā Varivarawui ming singda ina ribbon hi kakmida khaleina. Ithumwui khayāshi kapaiva chief guest li ningshilāk haira, awui ngalang kazār kayākha leisāyi chilila, Chingjaroi CV ramkha hili Flowers Day mayonrum khavai rāzangmi kahaiwui vang, yarui saikorawui vang sokhami atam sālākda lei yangai. Young Generation Worship Team na ready kasāmilu, next li nathumwui choreography leilei. Ithumwui chief guest la lushida ningshilāk haira, flower exhibition wui ribbon cutting sālaga opening flower exhibition hi haophokmi kahai chiwui vang.